So mae yna newid mawr ar y gweith yn dy fywyd di, Tara. Ti'n disgwyl babi bach, dy babi bach cynta, bendigedig. Sut wyt ti'n teimlo am y benod newydd yma? Ar ben y byd. Just ar ben y byd. Mae clywed ti'n deud hynna wan, so mae'n rhywbeth... allan coelio bod fi'n crio fewn hanner munud o'r rhaglen yma. Oh my god. O'n i'n gwybod. Ond mae'n rhywbeth dwi wedi bod isio drwy mywyd. Ti wedi bod drwyddo fod dy hun, mae'n siwrna hir i rei pobl. So mae o'n deimlad amazing, just ista yma. Dwi wastad eisiau gwneud sgwrs Dan y Lloer hefyd, by the way. So diolch yn ofyn i fi. Ond mae'n eitha... Mae hwn yn big deal i fi, achos dwi'n neud o'n feichiog ac o'n i'n siŵr os oedd hynna beth yn mynd i ddigwydd, so... A ti'n heiddi mwynhau pob eiliad ohono fo, achos dwi'n gwybod beth i fod yn fanna pan ti'n stryglo a ti isio a ti'n methu gweld pen draw y peth. Faint o gyfnod oeddech chdi a Will yn trio? So, nathon ni brodi 7 mlynedd yn ôl, a syth ar ôl hynna, oeddwn ni fel, reit, wel, na ni weld beth sy'n digwydd. So, tua 4 mlynedd i mewn ella, nathon ni ddechrau mynd, pam diom di digwydd eto. Dechrau mynd am yr holl tests a ballu, dim byd yn dangos fyny, ewch i ffwrdd, cariwch ymlaen, neith o ddigwydd. Pan o'n i'n neud sgwrs ar radio fama, pan o'n i'n cyflwyno radio fama efo Chris Hughes, ddoth na sgwrs am endometriosis. A dwi'n cofio meddwl, hold on, mae gennau'r symptomau yma i gyd. Ers o'n i'n 20 y boen annioddefol yma am rhyw 3 diwrnod o bob 21 diwrnod. Ond bob tro ni'n mynd at y doctor, o pen o'n i'n 20, ond mae hwn yn normal neu mae rai bod y... Pe maen nhw'n gael efo pain threshold di ddim yn uchel iawn a falle. A wedyn yn y diwedd ddoth... Cos dyn nhw'n gallu deud ti'n union pa mor wael ydi o. Neu os oes gen ti o, definite, tam bod nhw'n neud be maen nhw'n gael yn laparoscopy. So, 3 keyhole yn mynd mewn am un yn nhw efo camera yna fo. A dyna pryd am y tro cyntaf maen nhw'n gallu gweld mewn y groth a gweld ydy yr endometrium sef y gwaed sydd fod i ddod allan wedi mynd nôl mewn ac sticio i lefydd o rili ddim fod i sticio. Ac o'n i'n stage 3 allan o stage 4. Waw. Ie, a nath y boi gael y gyd allan. A nath y newid mywyd i. Llynedd, nath y mywyd i ar ôl rhywbeth efnos, ar ôl yr op ne. Oedd pob peth yn wahanol. Ond hefyd, beth sy'n ryfeddol am dy stori di ydy bod y doctoredd yn deitha chdi 1 diwrnod, dyna ni, fi di methu beichiogi. A wedyn ysdi ffendio bo chdi'n disgwyl. Mae Will wastad yn dweud never a dull moment am fyw efo fi, a dwi'n meddwl, fair enough. Ia, so oedden ni, wel, nes i gysylltu efo ti do, yn gofyn, neud i anfon copi fi o dy raglen IVF di, achos dwi'n meddwl bod Will a fi'n di drio, os da ni ddim rhy hwyr. Ac un o'r camau cyntaf di ffeindio allan faint o wyas gen ti ar ôl. A wedyn maen nhw'n mynd mewn efo camera i gael look bach o gwmpas. A wedyn 2 iddyn nhw wedyn sef ar y dy Mercher gathon ni'r consultation. A nathon nhw dweud, unfortunately, you're now stage 4 endometriosis. Ac o'n i fel, mae'n llai na blwyddyn yn ôl ges i'r op i gael gweddill yn yma allan. So, anodd coelio bod o gyd i dod nôl mor fast. So, therefore, IVF isn't going to work for you. We don't think you'll be able to conceive ever. 2 ddiwrnod wedyn, o'n i'n really cwyn am boobs fi. Oedden nhw'n really brifo. A, wel, nath Will ddweud, ti wedi checio'r calendar? O'n i fel... O'n i wedi rhoi dim gobaith ydyn hynna. So, nes i wneud test. Ac oedd o'n positif. A nes i wneud yn arall. Ac oedd hwnna'n positif. O'n i'n methu... Dwi dal yn stryglo i goelio weithiau sti. Mae jyst i ddigwydd, so... Hwna jyst yn rhoi gobaith hefyd, yn dydi gymaint o bobl sy'n mynd trwy hyn, achos mae yna lot yn. A dyna di'r gwir amdani, de.